Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegehku. Tentuna bujur pe man banta kerina si pulung nterem kita. Enda tentuna mereken semangat si luar biasa. Ya, kata Dibata enda situhuna berulang-ulang enda sicakapken, asal nandangi Advent, kuga pe tema-temana enggo pastilah tentang si enda, oke, tentang berita kerna ketubuhen Jesus. Sekali enda sinin arah sisi si berbeda, rikutken tema si iaturken, mengikutken kata Tuhan. Enda kap sekali enda situhuna menjadi, kai gelarna, ya, si menggarisbawahenlah, ya, kai si terjadi nandangi Jusup. Andena bintang film da kin, sekali enda bintang filmna Jusup kap enda, labo Maria. Ya, Jusup. Jadi peristiwa enda bali nge situhuna ras kalak Karo, ya. Kalak Karo enggo ia maba belo selambar enda. Enggo lit pudun, enggo bertunangan. Jusup enggo bertunangan ras Maria. Makana, tapi ngasa gundari labo lit si membuktikenca, tapi ya, andena tua-tua si adi, rusur nge katakenna ita enda termasuk kang salah sada kesusuren Jahudi me bage. Engkai perban ininna uga kegeluhen kalak Karo secara adat istiadatna mirip memang ras kalak Israel enda. Ikaitkenna ku kerajaan Harun me bage kine. Ya. Jadi kita pe bali kang, kalak enda pe bage kang. Ande enggo bertunangan, batal, ise si melanggar. Oke. Andena si dilaki melanggar, lit harus dibayarna. Andena si diberu pe melanggar, lit harus bayarna. Bimbingen enda cukup mejile, ya. Si tulisken pendeta enda, pendeta Juda enda, luar biasa pendeta enda. Bahkan katakenna jenda, andena istilahkenna jenda ketubah. Artina pengantin dilaki nggalar adi sirang. Ya, andena si diberu membatalkan, nggalari dua kali lipat asa arah tukur. Istilah tukur pe lit muncul kan, memang mirip. Tapi ban Jusup enda kalak bujur. Nah, jadi penekananna ku je gundari enda. Kalak bujur, kalak si malang man Tuhan. La dalankenna si aturna enda. Tapi atena secara diam-diam nadingkenca, gelah ula lit tersakiti, gelah ula lit ipermaluken. Tapi biarlah aku saja si mengalah. Ya, jadi ia mengorbankan diri, ya. Situhuna me hebat enda tindakan Jusup enda situhuna. Secara pribadi, ya, ia membuat rancangan pribadi. Ya, tanpa mempermalukan siapa pun. Tapi berita enda kam enggo inubuatken, enda kap si la terantusi kita enda. Kerna kai si jadi man banta enda la siangka. Bage, sebab rancangan Tuhan nge enda jadi man kegeluhenta. Termasuk man Jusup enda. Ya. Engkai makana berita enda seh man Jusup? Iya, sebab memang enda pe penting. Ia kin kesusuren Abraham, Ishak, dan Jakob e. Bahwa Mesias si ipadanken Dibata memang akan lahir dari keturunan Jahudi. Jadi enda la terganggu gugat. Ya. Jadi tepat memang Jusup sebagai penerus nubuatan si terjadi ribuan tahun yang lalu. Senina-senina Mamre, ndai kukataken Jusup enda membuat rencana pribadi. Tapi senina ras turang, senina-senina Mamre, rencana pribadi enda, andena kalak si erpengendes man Tuhan, lalap nge enda situhuna ikepkep Dibata. Kukira enda penting, ya. E maka kam, andena pemasmur katakenna me, "Kujemak tanNdu si kemuhen." Ya. Andena Jeremia da kam katakenna rancanganku adalah rancangan damai sejahtera. Kalak si malang man Tuhan, e kap situhuna kelebihenta. La kita mbiar kerna kai si jadi pagina. Ya, so e nge situhuna penekanen PA enda. Ya, sebab Tuhan njemak tanta si kemuhen. Janji Tuhan da kam, kubaba kam ku bas lau si teneng permalerna, bage pe rumput yang hijau. La kam kekurangen. E kam. Tapi bas perdalanen geluh, bagi persoalan Jusup enda terjadi. Ya. Ia enggo tunangan ngena kal atena Maria, enca lit berita enggo mehuli kulana, enda me mencoreng muka. Jusup enda kalak si terpandang dari sudut budaya sebab ia kesusuren Daud, Raja Daud, ada lin garis. Terhormat ia bage. Tapi kai si jadi bakalen si ihadapina e, enda ikaitken dengan perselingkuhan. Tentu sangat mencoreng muka keluarga. Hebat perbeben ini. Sada sisi ngena kal atena Maria. Tapi i bas ia situhuna enggo, katakanlah, menghadapi perbeben berat enda, ada malaikat hadir. Ya, e kap da kam si harus sieteh rusur. E maka Tuhan e labo pernah nadingken kita. Si terjadi rusur, kita nadingken Tuhan. Lang uga belinna pe perbebenta, selama labo kita nadingken Tuhan, percayalah bahwa persoalan e kerina banci teratasi. Ya, e kap maka ndai laguta, tah, enggo irancang pengurus enda la kueteh. Tuan rumah ya, sura-sura daging lawanlah tetap. Ya. Tapi biarkanlah sura-sura Tuhan terjadi dalam hidup kita. Uga carana, tentu alu mendekatkan diri kepada Tuhan. Ya, alu ernalem kita man Tuhan. Bagenda PA, PJJ, ya. Ya, aku manis kang kok rusur statement temanta. La kal ate kami ketadingen. E kap terakhir kal topikta bersidang. Oke. La kal kap ate kami ketadingen bas pekan-pekan ras Natal. Gua dage jadina kami enda. Hebat ya. Kerinduan untuk selalu dekat dengan Tuhan ini memang menjadi nilai plus, ya. Ya. Maka lit bas pustaka enda kataken, bacalah kitab suci, doa tiap hari. Karena kai arah e memang ngerana Dibata man banta gundari. Adi merina da kam arah nabina, arah malaikat-malaikatna. Tapi gundari Tuhan enggo ngerana man banta arah kata Dibata, bage pe arah pertoton-pertoton. Tadi ndai kam 12. Ya, sering kali pasti kam mengalami di dalam doa-doandu, Tuhan situhuna selalu berbicara. Ada istilah teologis katakenna pesan-pesan profetik. Ya, berbicara ia man banta, bas pertotonta. La sigejap bagenda ban anakku, bagenda ban. Tapi mon-mon kita perban la biasa, la siantusi. Ya, tumpul ka intuisi bagi kepe. La tanggap. Lang pesan enggo lit, peringatan enggo lit. La sidalanken, dungna, salah. Ninta ka bagi ka. Maka kam mekatap situhuna, masalah te jadi. Perban kita ka ngerban masalah bagi ka. Lang ko mesti ngerana Tuhan. Aku pe rusur ngenai bagi. Rusur. Enggo kuakap pas rancanganku e bage. Padahal Tuhan enggo ngerana situhuna, jangan. Jangan. Ula nina. Gia jago ka kok bangku sanga si ndai bage. Ya, tumpurlah. Bage kira-kira ya. Tumpur. Ula, lawanlah. Ada sura-sura daging, lawan saja bage. Ya, tentuna enam si terjadi man Jusup ya, mungkin terkait pertanyaan pertama. Pesan malaikat menyadarkan Jusup. Dungna percaya ia, alokenna Maria. Ima hebat ini. Sampailah sura-sura Tuhan. Seh me sura-sura Dibata. Berita keselamatan ndai tersehi bagi kam, ya. Tentuna kita pe bage. Selama kita mengandalkan Tuhan, bas kegeluhenta, eda kam, luar biasa nge mujizat-mujizat ini terjadi, ya. Bahkan di luar dari si terbayangken kita rusur terjadi, bage, ya. Bahkan turiken kai pengalamenndu situasi kritis bas kegeluhen enda nina, Tentu enggo lit kita masing-masing. Ndai Mamre arah lebe enggo tersinget bagi abang. Ya, kam ndai enggo tersinget situasi. Ya, sangat banyak. Bersyukur kita. Maka sendah poin si keteluken. Semakin banyak perbeben bas kegeluhen, semakin bersyukurlah kepada Tuhan. Engkai? Karena semakin tanggaplah kita terhadap pesan-pesan Tuhan dalam kehidupan. Sanggo ndigan pe kalak si baik-baik saja geluhna lo banci itehna uga Dibata luar biasana. Menggo kandu, amin nindu, memang. Tapi perban enggo kin memang ampun Tuhan nindu, je reh penampar e maka enggo mesti tah Dibata hebat kepe ta bage lang ade lang, siakap ngurus penjagonta. Bas kegeluhen e, maka bersyukur. Karena semakin banyak persoalan, labo erbahanca kita semakin tidak mampu bertahan. Sebab kai, percaya kita Tuhan pasti menolong. Ya. Karena kai pengalaman-pengalaman ndai. Ya, aku pe melala pengalamanku pahit dalam pelayanan, dalam pekerjaan, dalam rumah tangga. Melala. Tapi senina-senina Mamre e kerina menjadi sebuah catatan-catatan panjang. Kesempatan man bangku melihat uga hebatna Dibata nampati. Iya, aku pe dungna mamang tak teku. Hebat tuhu Tuhan itu. Luar biasa pe ken Dibata nampati. I bas kuakap aku la mampu e, ada Tuhan datang menolong. Maka ula kita sada pe sangsi enda ya. Kai pe perbebenta gundari, jangan pernah sangsi. Tapi perkuatlah hubunganta ras Tuhan. Tanya Tuhan, kai dage harus ibahan kita. Jenari ngerana ia man banta, berekenna serpang tudah. Makana selesai persoalan, kabar baik pun datang. Endam sekalian pesan penting dalam rangka persiapkan pusuh dan iman kita menuju Advent. Advent kari akhir bulan ini enggo mulai, nake. Advent pertama. Minggu si reh enggo penutupen tahun, nge bage kini. Gelah kai, gelah berita kabar baik e betul-betul hadir, lahir di dalam iman kita. Jadi orang yang menerima pesan Tuhan, bagi Yusuf menerima pesan Tuhan arah malaikat. Sehingga kai, Natal e pagi betul-betul memang menjadi Natal luar biasa man banta kerina. Karena kai, menjadi sebuah momen baru kai siakap melihat hebatnya Yesus Kristus itu dalam kehidupan kita. Endam akap kami, banci peseh kami, sebab ndai pe enggo kuhitung sekitar 10 menit, enggo pas. Mungkin lebih adena kurang melala kap kena, terlampasen kita pulung, ma bage. Bujur. Bujur.